Fábula de la rana y la escorpión. En un río tranquilo vivía Kala, una rana alegre, junto a Sara, una escorpión solitaria. Un día, una inundación amenazó su hogar. Sara rogó a Kala que la cruzara al otro lado del río, pero Kala dudó. ¿Y si me picas? Sara prometió no hacerlo, pues ambas perecerían. Kala accedió confiada. A mitad del camino, Sara picó a Kala. ¿Por qué lo hiciste?, preguntó Kala con tristeza. Sara suspiró. Lo siento, es mi naturaleza. Ambas desaparecieron bajo el agua. Moraleja: la naturaleza esencial de las personas rara vez cambia.